Komm, jetzt ist die Zeit, wir beten an. Komm, jetzt ist die Zeit, gib ihm dein Herz. Komm. Wir werden dieses Lied noch einmal singen. Chanter ce chant. Und es gibt Menschen heute Abend hier, Il y a des personnes ici ce soir, die haben noch nie es ausgesprochen. ils n'ont jamais exprimé cela. Jesus, ich liebe dich. Jésus, je t'aime. Jesus, ich liebe dich. Jésus, je t'aime. Und wenn du es heute Abend aussprichst, Quand tu l'exprimes ce soir, du wirst spüren, es geschieht Befreiung in dir drin. tu vas voir qu'une libération va se faire en toi. Dieser Geist des Unglaubens, alles wird weggehen von dir. Cet esprit de non-foi, de ne pas croire, va partir de toi. Es wird weggehen. Ça va s'en aller, ça va te quitter. In dem Moment, wie du das mitsagst, Au moment où tu dis ces mots, wo du es mitsingst, où tu chantes avec, ich liebe dich, Herr. je t'aime Seigneur, Ich liebe dich, Herr. je t'aime Seigneur. Du wirst sehen, es wird Befreiung in dir geschehen. Tu vas voir, la libération va se passer en toi. Es wird Befreiung geschehen. Maintenant, tu vas être libéré. Und du wirst nach Hause gehen Tu vas rentrer chez toi und du wirst spüren, wie ein Stein von dir weggefallen ist. et tu vas voir comme une pierre est tombée de ton cœur. Weißt du, Lazarus war 4 Tage tot Tu sais, Lazare était mort pendant 4 jours und Jesus hat gesagt, et Jésus a dit, mach den Stein weg. enlevez la pierre. Und das war der erste Schritt zum Leben kommen. Ça, c'était un nouveau pas pour revenir à la vie. Heute Abend, Ce soir, wenn dieser Stein auf dir liegt, si cette pierre est posée sur toi, jammer nicht. ne gémis pas. Sag Jesus, Dis Jésus, ich liebe dich. je t'aime, Ich liebe dich. je t'aime, Ich liebe dich. je t'aime. Jesus hat es 3-mal Petrus verlangt. Jésus a demandé cela 3 fois à Pierre, 3-mal. 3 fois. Und das 3. Mal Et la 3e fois, brach er zusammen. il s'est effondré. Und sein Herz ist frei worden. Et son cœur a été libre après. Wir singen das Lied nochmal. On chante encore une fois. Ich liebe dich, Herr. Je t'aime Seigneur, Ich liebe dich, Herr. je t'aime Seigneur. Und du wirst sehen, es wird Befreiung geschehen. Tu vas voir ta libération ce soir. Einige von euch werden nach Hause gehen. Certains d'entre vous vont rentrer chez eux. Aber auch einige, die auf YouTube zuschauen. Aussi certains qui regardent sur YouTube. Zu Hause Chez vous à la maison. kann ich es aussprechen. Tu peux aussi l'exprimer. Mitsingen. Chanter avec. Die Kraft Gottes ist da. La puissance de Dieu est là. Das auch bei dir. Aussi chez toi à la maison. Zu Hause. Chez toi à la maison. Wo du bist. Là où tu es. Ein Stein von dir weg wird gehen. Une pierre va s'enlever de toi. Und das Leben Gottes Et la vie de Dieu wird in dich ganz neu reingehen. va rentrer en toi de façon toute nouvelle. Wir haben nie genug Leben, stimmt das? On n'a jamais assez de vie Wow. en nous. C'est Wir juste wollen, ça. wir wollen mehr von diesem Leben haben. On veut avoir plus de cette vie. Wir wollen das Leben anderen On weitergeben. veut donner cette vie aux autres. Wir wollen das Leben prophezeien über dein Land. On veut prophétiser cette vie sur ton pays. Amen. Amen. Das Leben ist da. Lass uns das Lied nochmal von ganzem Herzen singen. Chantons encore ce chant de tout notre cœur. Ich lieb dich, Herr, keiner ist wie du. Anbetend neigt sich mein Herr dir zu, mein König Gott. Nimm dies Lied von mir. Lass mich, Herr, ein Wohlglanz sein vor dir. Lass mich. Lass mich, Herr, ein Wohlglanz Sein vor dir. Lass mich, Herr, ein Wohlglanz sein vor dir. Und ich möchte dich fragen, J'aimerais te demander,
wollen wir ein Wohlklang sein, Est-ce qu'on veut être un son, un beau son bis in den Himmel hoch. qui monte au ciel? Da möchte ich schon etwas machen. Alors, j'aimerais qu'on fasse quelque chose ensemble. Ich weiß nicht warum, Je ne sais pas pourquoi. aber der Heilige Geist drängt mich. Le Saint-Esprit me le demande. Ich würde gerne, dass wir es 3-mal aussprechen. J'aimerais qu'on l'exprime 3 fois. Jesus, wir lieben dich. Jésus, nous t'aimons. Seid ihr bereit? Vous êtes prêts? Komm, wir fangen an. On commence. Jesus, ich liebe dich. Jesus, ich liebe dich. Jesus, ich liebe dich. Amen. Dankeschön. Merci. Die Franzosen haben es verstanden. Les Français ont compris. Wer möchte denn heute Abend gesegnet werden? Qui va être béni ce soir? Wer am Meister? Qui le plus? Ihr. Vous? Für die, die es nicht gesehen haben, das war sie. Pour ceux qui n'ont pas vu, c'était elle. Wow. Ich werde das während dem Abendmahl nicht machen. Je ne vais pas faire ça 2 fois Während dem Abendmahl. pendant la Sainte Seine. Okay. Wenn der Herr ein wichtiges Thema hat, Quand le Seigneur a un thème important, dann fange ich immer mit Blödsinn an, alors je commence toujours avec des bêtises dass die Leute sich entspannen können. pour que les gens soient détendus. Ja, wenn man jemand operiert und aufschneidet Quand on opère quelqu'un, qu'on le coupe und den Bauch aufschneidet, et on lui ouvre le ventre, bekommt er auch vorher eine Spritze. avant il reçoit une piqûre. Das war die Spritze Ça, gerade jetzt. c'était la piqûre. Heute Abend habe ich so vom Herzen, Ce soir, j'ai sur le cœur über den Prophet zu sprechen. de parler du prophète. Was ist denn, man hat so Definitionen immer von Propheten On a comme ça toujours une définition du und prophète, öfters ein falsches Bild. souvent une image qui n'est pas juste. Und ich möchte mal anfangen mit dem vielleicht der wichtigste Charakterzug von einem Prophet. Et j'aimerais parler avec un trait de caractère qui est le plus important chez le prophète. Der Prophet Le prophète, redet, wenn Gott ihm sagt zu reden. le prophète parle quand Dieu lui dit de parler. Und er schweigt, wenn es Zeit ist zum Schweigen. Et il se tait quand il est temps de se taire. Wow. Das ist schon die wichtigste Definition. C'est la définition la plus importante. Wenn wir das kennen, wenn wir das kapiert haben, Si nous avons compris cela, wenn Gott redet, zu reden quand Dieu parle, parler und zu schweigen öfters. et de souvent se taire Und Gott reden lassen. et de laisser parler Dieu. Du musst nicht immer alles reden und sagen, was du siehst. Il ne faut pas toujours que tu dises tout ce que tu sais, ce que tu as reçu, de l'exprimer. Wenn du etwas siehst bei einem Mensch, Si tu vois quelque chose chez une personne, du musst es öfters gar nicht sagen. souvent il ne faut pas le dire. Vielleicht ist es nur Zeit zum Beten. Peut-être c'est que le moment de prier. Und manchmal, wenn wir etwas sehen, Parfois quand nous voyons quelque chose, dann wollen wir es gleich sagen. alors on veut tout de suite le dire. Vielleicht verletzen wir die Person Et peut-être qu'on blesse la personne, und machen es kaputt. on la casse. Lass doch der Heiler es heilen. Laisse donc le guérisseur la guérir. Es ist so wichtig, das zu lernen, C'est tellement important d'apprendre nichts zu sagen. de ne rien dire. Ich werde einige Beispiele geben heute Abend. Je vais te donner plusieurs exemples ce soir. Ich habe einen Freund von mir, der war viele, viele Jahre Missionar in Rumänien. J'ai un ami qui était pendant plusieurs années missionnaire en Roumanie Und das war die Zeit, wo es noch diese eiserne Vorrang gab. et c'était le temps où il y avait encore ce rideau de fer. Und die waren immer in Lebensgefahr. Et ils étaient toujours en danger de mort. Und einen Tag hat er eine Evangelisation gemacht. Et un jour, il faisait une évangélisation. Und dann kommt der Oberbürgermeister von einer kleinen Stadt. Et alors, il y avait le maire d'une petite ville qui venait Und er sagte zu ihm, et lui disait, ich habe gehört, dass Gott heilt. j'ai entendu que Dieu guérit. Meine Frau ist krebskrank zu Hause. Mon épouse est à la maison, elle a le cancer. Sie kann nicht mehr kommen. Elle ne peut pas venir. Und ich habe ihr gesagt, ich werde probieren, sie mitzunehmen. Et je lui ai dit que je vais essayer de vous emmener à la maison. Und dieser Mann Gottes sagt, okay, morgen Mittag um 3 komme ich. Et cet homme de Dieu dit, oui, ok, demain, à 15h, je vais venir.
Diese Frau lag im Bett, Cette âme était couchée dans son lit hat schon Krebs gehabt, ziemlich Endstation. et elle avait un cancer à stade final. Und da saß ich ans Bett. Et là, il s'assied au lit. Und die Frau hat alles erzählt, was sie mitgemacht hat, Chemotherapie, Operation, und hat die ganze Zeit erzählt. Et cette dame racontait tout ce qu'elle avait vécu, les chimiothérapies, les opérations. Donc elle avait tout raconté. Und der Mann Gottes hat kein Wort gesagt. Et cet homme de Dieu ne disait rien du tout. Er ist sitzen geblieben Il est resté assis. und nach 3/4 Stunde Et après 3/4 d'heure, ist er aufgestanden. il s'est levé. Und ich sagte, ich wünsche Ihnen noch einen schönen Tag. Je vous souhaite encore une belle journée. Und ist weggegangen. Et il s'est en allé. Der Bürgermeister kommt am Abend nach Hause Le maire, le soir, rentre à la maison. und seine Frau schimpft mit ihm. Et son épouse gronde avec lui. Was hast du mir für einen Typ gebracht? Qu'est-ce que toi tu m'as ramené comme bonhomme à la maison? Kein Wort hat er gesagt. Il n'a rien dit du tout. Er hat nicht mal gebetet. Il n'a même pas prié. Er hat nicht die Hände aufgelegt. Il n'a même pas imposé les mains. Er hat kein Öl über mich Il n'a gemacht. pas mis d'huile sur moi. Was hast du für Typ gebracht? Qu'est-ce que tu as ramené comme bonhomme? Und sie hat geschimpft und geschimpft. Et elle grondait, elle grondait. Der andere Tag kommt der Bürgermeister wieder auf die Versammlung Donc le jour d'après, le maire revient à cette réunion und der Mann Gottes hat gehört, dass die Frau so geschimpft hat. et cet homme de Dieu avait entendu que cette dame avait tellement grondé Und der Bürgermeister guckt mal hin et le maire revient de nouveau vers lui und er sagt, könnte sie heute Mittag nochmal kommen? et il dit est-ce que vous pourriez encore une fois revenir? Und ich sagte, ja, ich komme nochmal. Il dit oui, ok. Und er kam Et il est venu, und er saß sich neben das Bett. il s'est assis au lit. Und die Frau hat nicht mehr viel geredet. Et cette dame ne parlait plus beaucoup. Und dieser Mann Gottes hat eine ganze Stunde kein Wort gesagt. Et cet homme de Dieu, pendant 1 heure, n'a rien dit du tout. Er blieb sitzen. Il est resté assis. Und eine Stunde steht er auf Après 1 heure, und sagt, ich wünsche Ihnen noch einen schönen Tag. il se lève et dit je vous souhaite encore une belle journée. Er geht weg. Il s'en va. Die Frau steht auf, war 100%ig geheilt. Cette dame se lève et elle était 100% guérie. Weißt du, der Mann hat gelernt, nicht zu reden, Tu sais, cet homme a appris à ne pas parler in der Gegenwart Gottes zu bleiben. et de rester dans la présence de Dieu. In Südafrika hat es einen bekannten Prediger gegeben. Dans l'Afrique du Sud, il y avait un prédicateur très connu. Es war ein Prophet. C'était un prophète. Und da ist dann verschiedene Gemeinden hat er gepredigt. Et là, il prêchait dans différentes églises. Und dieser Mann hat einen, ich habe fast gesagt, einen Makel gehabt. Et cet homme avait quelque part un petit manque. Und wie er aufgerufen worden ist, nach dem Lobpreis zum Predigen, Et quand on l'a appelé à prêcher après la louange, dann hat er sich auf den Boden gelegt. il s'est couché par terre. Die Gegenwart Gottes hat er sich hingelegt. Il s'est couché par terre pendant la présence de Dieu. Er hat kein Wort gesagt. Il n'a rien dit du tout. Die Gemeinde hat gewartet. L'église attendait 10 Minuten, 10 minutes, Viertelstunde. un quart d'heure. Und dann ist er aufgestanden Après, il s'est levé und ich sagte, so spricht der Herr. et il a dit ainsi parle le Seigneur. Und dann hat er alles gepredigt und gesagt, was Gott ihm gesagt hat. Et pendant la prédication, il a dit tout ce que Dieu lui avait dit. Würdest du gern so Prediger kennenlernen? Est-ce que tu voudrais bien connaître un orateur comme ça? Sonntagmorgen Le dimanche matin, warten sie, bis Gott redet. ils attendent jusqu'à ce que Dieu parle. Sie holen nicht das ganze Wissen raus, Ils ne sortent pas tout leur savoir, ihre 50 Predigten, wie sie vorbereitet haben von ihrer Kartei, c'est leurs 50 prédications qu'ils ont déjà préparées en avance, sondern sie warten, bis Gott redet. mais ils attendent que Dieu parle. Und dann reden sie. Et après, ils parlent. Und wenn Gott aufgehört hat zu reden, Et quand Dieu a arrêté de parler, dann hört er auf zu reden. alors il arrête de parler. Habt ihr Sehnsucht nach so etwas? Est-ce que vous avez soif de ce genre de choses? Leute, die fähig sind zu harren Des gens qui sont prêts à s'attendre, in die Gegenwart Gottes, à attendre dans la présence de Dieu, bis die Hand Gottes kommt. jusqu'à ce que la main de Dieu vienne, Bis dass die Hand Gottes kommt. jusqu'à ce que la main de Dieu vienne. Und dann predigen sie. Alors ils prêchent, Sie prophezeien. ils prophétisent, Sie geben Zeugnis. ils donnent témoignage, Sie evangelisieren. ils évangélisent. Und dann machen sie wieder Stopp. Et après ils s'arrêtent. Wenn Gott nicht mehr redet, Quand Dieu ne parle plus, dann hören sie auf. alors ils s'arrêtent.
Bei uns ist meistens das Gegenteil. Souvent chez nous, c'est l'inverse. Die Leute reden, predigen. Les gens parlent, Und prêchent. wenn Gott etwas sagen will, sagen sie Stopp. Et quand Dieu veut dire quelque chose, eux disent stop. Und das ist der Grund, warum der Zustand, dass so viele Christen so wie klein ist. Et ça, c'est le résultat, c'est la raison pourquoi tellement de chrétiens sont tout petits. Die Bibel sagt, La Bible dit, ein Volk ohne Propheten un peuple sans prophète wird ein rebellisches, ein wildes Volk. va être un peuple sauvage, rebelle. Wir brauchen Gott gar nicht mehr. On n'a même presque plus besoin de Dieu. Wir haben so viel theologisches Wissen. On a tellement de savoir théologique. Wir haben so viel super Predigt gehört On a entendu tellement de super prédications. und wir geben das weiter. Et on transmet ça. Aber Gott redet nicht mehr. Mais Dieu ne parle plus. Und es gibt nichts Schlimmeres, wenn Gott nicht mehr redet. Et il n'y a rien de pire que quand Dieu se tait. Wenn Gott 2 Tage nicht mit mir geredet hat, Quand Dieu ne va pas parler pendant 2 jours, dann bin ich halber depressiv. je suis presque dépressif. Viele Christen können leben ohne. Beaucoup de chrétiens peuvent vivre sans. Ich kann nicht leben ohne. Moi, je ne peux pas parler, vivre sans. Es ist mein bester Freund. C'est mon meilleur ami. Und wenn mein bester Freund nicht mit mir redet, Et si mon meilleur ami ne me parle pas, das ist eine Strafe. ça c'est une punition. Und ich glaube, Gott hat ein größeres Bedürfnis, mit uns zu reden, als wir manchmal haben zu hören. Je crois que Dieu a un besoin plus grand de parler avec nous que nous de l'entendre. Ich habe etwas gelernt J'ai appris quelque chose und Gott lernt man es immer durch ganz einfache Beispiele. et Dieu me l'apprend toujours par des exemples très simples. Vor ein paar Jahren habe ich so eine Woche in Österreich gemacht Il y a quelques années, j'avais fait comme ça une semaine en Autriche. und es war eine ganz tolle Gruppe C'était vraiment un groupe fantastique. und die haben Lobpreis und Freude und der Heilige Geist war hier. Donc ils avaient de la joie, c'était la louange, le Saint-Esprit était là. Und ich habe im Hotel oben geschlafen Je dormais en haut à l'hôtel und die Gemeinde war in einer Scheune drin. et l'église, les cultes étaient dans une grange. Es war ganz toll, weil das war Mitte vom Dorf drin Et c'était vraiment, vraiment sympa là-bas, c'était au milieu du village. und diese Scheune war nicht ganz hermetisch zu Et cette grange n'était pas tout à fait étanche. und das war ungefähr wie ein Lautsprecher. Et c'était un peu comme un haut-parleur. Und das ganze Dorf hat jetzt unser Lobpreis müssen hören. Et tout le village devait écouter notre louange. Und ich war in meinem Zimmer oben und habe noch gebetet Et j'étais encore dans ma chambre en haut, j'étais encore en train de prier. und es war so kurz vor 8. C'était courtement avant 20 heures. Ich sagte, Herr, über was soll ich predigen? Et je disais, Seigneur, sur quoi je dois prier? Je dois prêcher. Und es war so kurz vor 8 und ich hatte nichts. C'était courtement avant 20 heures et j'avais aucun thème. Und ich habe gesagt, Herr, wenn du nicht redest, dann gehe ich nicht. Alors je disais, Seigneur, si toi tu parles pas, je vais pas aller. Und dann hatte ich eine Vision, Et alors j'avais une vision, ein Bild. une image. Nichts anderes, ein Bild. Rien d'autre, une image. Und wisst ihr, was ich gesehen Et habe? vous savez ce que j'ai vu? Ein Handschuh. Un gant. Ein roter, alter Handschuh. Un vieux gant rouge. Und ich sagte dem Herrn, Et je disais au Seigneur, das ist nicht von Gott weg, ça c'est pas de Dieu, on l'enlève. aber es kam nichts anderes. Mais il n'y avait rien d'autre qui venait. Und dann habe ich gesagt, Herr, in der Bibel steht nichts von Handschuh drin. Alors j'ai dit, Seigneur, dans la Bible, il n'y a rien d'inscrit avec un gant. Ah ja, in Israel war es nicht so kalt. Oui, ben, en Israël, il faisait pas si froid. Und ich habe nichts gefunden über Handschuhe. Donc je voyais rien dans la Bible, il n'y avait pas de gants dedans. Und es war schon 5 oder 10 nach 8. Et c'était déjà 8h, 20h moins 5. Die Leute haben gesungen, Les gens chantaient, die haben Freude gehabt. ils avaient de la joie. Und ich bin so widerwillig runtergegangen. Et je suis comme ça, descendue. Ich habe, Herr, das kannst du mir nicht antun. Et je dis, Seigneur, tu peux pas faire ça avec moi. Das kannst du mir nicht antun. Ça, tu peux pas faire ça avec moi. Und Gott hat gesagt, geh vor. Et Dieu a dit, va devant. Es war so eine Bühne. C'était comme ça, il y avait une scène. Und ich gehe vor auf die Bühne. Et je vais devant sur la scène. Und was liegt auf dem Boden? Qu'est-ce qu'il y a par terre? Ein Handschuh. Un gant. Ein riesiger roter Arbeitshandschuh. Un grand gant de travail. Ich weiß heute noch nicht, wer ihn hingelegt hat. Je sais aujourd'hui pas qui l'avait mis là. Er war schmutzig und dreckig. Mais il était sale, il était souillé. Und die Leute warten auf eine Predigt, Et les gens attendaient que je prêche, dass der Pastor eine Bibel aufmacht. que le pasteur ouvre sa Wir Bible. lesen jetzt das Wort. Là, il y a la parole. Und er hat gesagt, Et le Seigneur a dit, im Moment, wie du den Handschuh aufhebst, au moment où tu ramasses ce gant, werde ich reden. je vais parler.
Ich hatte keine Bibel, J'avais pas de Bible, der Handschuh genommen. mais le gant. Gut, unsere Leute sind viel gewohnt. Je sais que nos gens connaissent beaucoup de choses. Ich nahm den Handschuh in die Hand Donc j'ai pris ce gant dans la main. und ich wusste, jetzt ist Gott in mich herein. Et maintenant je sais, Dieu rentre en moi. Und der Herr sagte, Et Dieu me disait, Piero, der Handschuh bist du. Pierrot, le gant, c'est toi. Du bist nichts als ein alter Handschuh. Tu n'es rien d'autre qu'un vieux gant. Aber ich werde meine Hand in dich Mais hineinlegen. moi, je vais mettre ma main en toi. Ich habe das hunderte Mal erlebt. Je l'ai vécu des centaines de fois. Ich gehe in den Gottesdienst. Je vais au culte. Ich gehe nach vorne. Je vais devant. Und ich fühle mich wie ein alter Handschuh. Et je me sens comme un vieux gant. Nichts. Rien. Verstehst du? Wenn man eine Schublade reinmacht, wenn man die Arbeit gemacht hat. Tu vois, c'est un gant qu'on a mis de nouveau dans le tiroir, qui vaut rien. Und dann kommt die Hand Gottes Et alors la main de Dieu vient. und geht in diese Handschuhe hinein. Il met sa main dedans. Und dann vergesse ich, dass ich ein Handschuh bin. Et alors j'oublie que je suis un vieux gant. Und dann fängt es einfach an. Et alors ça commence simplement. Und meine Predigt, ich werde sie nicht vergessen. Et ma prédication, je ne vais pas l'oublier. Piero, du bist ein Handschuh. Pierrot, tu es un gant. Und du wirst nicht bewundert Et tu ne vas pas être admiré für das, was du bist. pour ce que tu es. Und es ist gut so. Et c'est bon comme ça. Und ich werde meine Hand in dich Mais hineinstecken je vais mettre ma main en toi und werde dich gebrauchen. et je vais t'utiliser. Und wenn du dann fertig bist, Et après, quand tu as terminé, bist du wieder Handschuh, kommst in die Schublade hinein. tu es de nouveau un vieux gant et on te remet dans le tiroir. Kein Pierre Cardin, Pas un gant de Pierre Cardin. kein Boss-Handschuh. Pas un gant de Hugo Boss. Dass die Leute sagen, oh, das ist ein schöner Handschuh. Ou qu'on dise, oh, c'est un beau gant. Gott möchte das nicht. Dieu ne veut pas ça. Weißt du, die Hand Gottes ist wichtig. Tu sais, ce qui est important, c'est la main de Dieu. Und jetzt möchte ich fragen, Et maintenant, j'aimerais demander, glaubst du, dass Gott seine Hand in dich hinein kann machen? est-ce que tu crois maintenant que Dieu peut mettre sa main en toi? Dass es Momente gibt, Qu'il y a des moments wie nicht du redest, où c'est pas toi qui parles, wo du weißt, das ist Gott. où tu sais, c'est Dieu qui parle. Und das muss man lernen. Et ça, il faut qu'on l'apprenne. Und ganz besonders in Momente, wo man nicht redet. Et justement, dans les moments où nous ne parlons pas, Die Zeit des Schweigens. les temps de silence, Dieses Harren auf Gott. ce moment où on s'attend à Dieu, Es ist so etwas Wichtiges. c'est quelque chose de si important. Vor einige Jahre Il y a plusieurs années, hat Gott mal gesagt, verkauf dein Haus. Dieu me disait, vends ta maison. Und ich sagte, Herr, und dann? Et je disais, Seigneur, et après? Sagte mal, verkauf dein Haus. Il disait, vends ta maison. Dann habe ich es meiner Familie gesagt. Alors je dis ça à ma famille, 4 Kinder, 4 enfants, eine Frau, une épouse. soll das Haus verkaufen. Nous devons vendre notre maison. Dann haben sie alle geschluckt. Alors ils ont tous regardé. Du weißt, du Kinder in der Schule, im Kindergarten, alle haben Freunde. Tu sais, les enfants à l'école, partout, ils ont des amis. Und alle waren dagegen. Et tous étaient contre. Und ich habe gesagt, aber der Gott hat gesagt, ich soll das Haus Mais verkaufen. je disais, mais Dieu m'a dit, il faut que je vende la maison. Nach ein paar Tagen hat es meine Frau akzeptiert. Après plusieurs jours, mon épouse a accepté. Und ich habe sie so ermutigt. Et moi, je l'ai encouragée. Weißt du, Gott, wenn Gott es sagt, dann hat er etwas Besseres. Et je disais, si Dieu veut ça, c'est qu'il a quelque chose de mieux pour nous. Sie war noch nicht überzeugt. Elle n'était pas tout à fait convaincue. Aber ich habe ihr gesagt, wir machen etwas aus. Mais je lui ai dit, on fait un contrat. Wir verkaufen das Haus für der Preis. On vend la maison pour ce prix. Wir gehen kein Pfennig runter. Et on ne va pas descendre d'un seul euro. Und das ist so schon der Maximalpreis Ça, gewesen. c'était déjà le prix maximum. Da habe ich es meinem Händler weitergegeben. Alors, j'ai donné ça à une agence. 2 Tage später 2 jours après, kommt ein Kunde il y a un client qui vient und er sagt, er will das Haus. et dit il veut la maison. Er möchte noch 15.000 Euro weniger geben. Mais il voudrait donner 15 000 euros en moins. Es war trotzdem viel. C'était quand même beaucoup. Und ich sagte, nee, Je disais non, kein Pfennig billiger. pas un cent en moins. Und der Immobilienhändler hat mich angerufen. L'agent immobilier m'a appelé, Ich weiß es noch. je me rappelle Er encore, sagte zu mir, Sie sind ein Betonkopf. et il dit vous êtes une tête de bourrique. Das macht man nicht. Ça, on le fait pas. In Deutschland ist es üblich. En Allemagne, ça se fait comme ça. Ich sagte, ich bin Franzose. Je dis mais je suis français. Der war total sauer mit mir. Il était fâché avec moi. Ich habe gesagt, mache ich nicht. Je dis je fais pas. Er sagt, der Kunde wird sofort das Geld hinlegen und er springt weg. Le client veut tout de suite donner l'argent, le poser, sinon il part.
Ich sagte, soll er weggehen? Alors je dis, bah, il doit partir. Eine Stunde später ruft er zurück 1 heure après, il appelle. und sagt, der Kunde nimmt's ganz. Le client prend la maison au prix. Ich habe geblufft vorher. J'ai bluffé avant. Gott hat gesprochen, Dieu a parlé, haben wir es verkauft on a vendu für den vollen Preis. avec un plein tarif. Mit dieser Option, wir können noch ein paar Monate drin bleiben. Avec cette option, on peut encore rester plusieurs mois dans la maison Dass wir Zeit haben, ein Haus zu suchen. pour qu'on ait le temps de chercher une autre maison. Haben wir gesucht, On a cherché, gesucht, cherché, gesucht cherché, und nichts gefunden. rien trouvé. Und da waren wir so 6 Wochen vorher. Et on était à un ultimatum 6 semaines avant. 4 Kinder, eine Frau und Ka- ich auf der Straße. 4 enfants, une épouse et moi, on était à la rue. Ich bekam Druck, weil ich es verkauft habe. Moi, on me mettait la pression parce que c'était moi qui avais vendu. Und dann haben ein Mädchen am Mittagtisch am Essen gefragt, Papa, was machen wir? In 6 Wochen sind wir auf der Straße. Et une de mes filles demande, Papa, dans 6 semaines, si on n'a pas de maison, on est à la rue? Und ich sagte, dann wohnen wir in der Gemeinde. Alors je dis, alors on habite à l'église. Und dann spontan alle. Et tout spontanément, Ich dachte, Herr, wie komme ich da raus? Et je disais, Seigneur, comment est-ce que je vais m'en sortir? Mein jüngster Sohn, Mon fils aîné, jüngster, le plus jeune, war 5 Jahre alt. il avait 5 ans. Plötzlich sagt er, Tout d'un coup, il dit, wenn Gott gesagt hat, das Haus verkaufen, dann gibt uns Gott ein anderes. si Dieu a dit, on va vendre la maison, il va nous donner une autre maison. Es ist kein so frommer Junge gewesen. C'était pas à l'époque un petit jeune, un petit garçon tellement croyant. Und wir haben alle gewusst, Et on savait tous, Gott hat gesprochen. Dieu a parlé. Gott hat durch diese Jungen, die 5 Jahre alt war. Dieu avait parlé au travers d'un enfant de 5 ans. Und wir saßen alle am Tisch. On était tous assis à table. Niemand mehr hat geredet. Plus personne ne parlait. Weißt du warum? Tu sais pourquoi? Wir wussten, Nous savions, Gott hat geredet. Dieu a parlé. Gott hat geredet. Dieu a parlé. Gott hat seine Hand in diese kleine Junge von 5 Jahren reingelegt. Dieu avait mis sa main dans ce petit garçon de 5 ans. Gott kann das auch mit dir machen. Dieu peut aussi faire ça avec toi. Bist du bereit? Est-ce que tu es prêt? Weißt du, nicht ein bewundert zu werden, sondern ein Diener und eine Dienerin Gottes zu sein. Tu sais, pas être admiré, mais d'être un servante, un serviteur de Dieu. Gott, wenn du willst, Dieu, si toi tu veux, du kannst mich gebrauchen. tu peux m'utiliser. Du kannst sprechen. Tu peux le faire. Und dann wird dich Gott testen. Et après, Dieu te testera. Und das mag ich gar nicht. Et moi, j'aime pas ça du tout. Non. Ich war Mitarbeiter bei der christlichen Geschäftsleute Donc, j'étais collaborateur chez les hommes d'affaires du plein évangile. und ich fing an, prophetische Worte zu kommen. Et je commençais à avoir des paroles prophétiques. Dann hatten wir ein Leitertreffen. Et on avait une réunion de responsables. Wir waren so, weiß nicht, 15, 18 Leute. On était à 15, 18 personnes. Wir hatten einen Gebetskreis. On avait un groupe de prière. Und ich habe diesen Abend einen jungen Mann mitgebracht. Et j'avais ramené un jeune homme. Der war das erste Mal dabei. C'était la première fois qu'il était là. War gläubig, aber war das erste Mal in diesem Treffen. C'est première fois qu'il était avec. Il était croyant, mais il était la première fois là. Und dann während der Zeit der Anbetung Et pendant la louange, bekam ich ein Wort von Gott. j'ai reçu une parole de Dieu. Es ist jemand da, Il y a quelqu'un qui est là. du hast Ohrenschmerzen, du hast einen Tinnitus und Gott will dich heilen. Tu as mal à l'oreille, tu as un tinnitus, Dieu veut te guérir. Dann habe ich es ausgesprochen J'ai exprimé ça. und dann hat der Chapterleiter Alors le leader du chapitre, hat die Anbetung aufgehört il a arrêté la louange und er hat gesagt, wer ist das? Wir wollen für dich beten. et il dit, c'est qui la personne? On veut prier pour toi. Dann hat sich niemand gemeldet. Personne n'a levé la main. Dann hat er nochmal gefragt, Il a demandé encore une fois, ganz langsam, tout doucement, ganz eindeutig, clairement, wer hat Probleme im Ohr? qui a un problème à l'oreille? Keine Antwort. Aucune réponse. Dann guckt er mich an. Et après, il me regarde. Ich habe einen roten Kopf bekommen Je wahrscheinlich. commençais à avoir une tête toute rouge déjà. Du, Herr, niemals werde ich mir so etwas sagen. Et je disais, Seigneur, plus jamais je vais dire quelque chose comme ça. Das hat er mal, singen wir weiter. Alors il dit, on va continuer de chanter, Wie nichts gewesen wäre. comme s'il n'y avait rien. Es war etwas da. Mais il y avait quelque chose. Ich fahre nach Hause, Je rentre chez moi à la maison.
frustriert, frustrée. habe den jungen Mann mitgenommen J'ai emmené ce jeune homme. und da eine rote Ampel. Et là, au feu rouge, Ich weiß noch, wo sie ist. je me rappelle encore vraiment l'endroit. Sagt dieser Junge, Ce jeune homme me dit, das mit dem Ohr, das war ich. ça avec l'oreille, c'était moi. Und das ist das erste Mal als Christ, wo ich jemanden umbringen wollte. C'est la première fois en tant que chrétien où j'avais envie de tuer quelqu'un. Ich bin explodiert. J'ai explosé. Warum hast du nichts gesagt? Pourquoi t'as rien dit? Du betrübst den Heiligen Geist. Tu troubles le Saint-Esprit. Und meine Schande dann. Et c'était ma honte. Da warst du, bin das erste Mal dabei. Et tu sais, je suis la première fois avec. Ich hab's nicht getraut zu sagen. J'ai pas osé de le dire. Am liebsten hätte ich gesagt, dass dein Ohrenschmerz viel größer wird. De préférence, j'aurais dit que ta douleur devienne de plus en plus forte. Ich hab's nicht gesagt. J'ai rien dit. Aber ich hatte einen Plan B. Mais j'avais un plan B. Ich habe gewusst, in 4 Wochen ist wieder so Treffen. Je savais que dans 4 semaines, il y avait de nouveau une réunion. Nun nehme ich der mit, Je l'emmènerai. wenn es muss sein mit Handschellen, Et s'il le faut, avec des menottes. dass erzählt, Pour qu'il raconte dass ich richtig gehört habe. que j'avais bien entendu. Meine Ehre wiederherstellen. Pour restaurer mon honneur. Ah ja, sonst denken die anderen, ich bin religiöser Spinner. Sinon, il croit que je suis un religieux, un fou. Das mal drauf, Et la prochaine fois, war deren Urlaub. il était en vacances. Ich bin trotzdem hingegangen. Je suis quand même allée au chapitre. Dann habe ich, wie alle da waren, gesagt, Quand tous étaient là, j'ai dit, und dann sagte ich, letztes Mal la dernière fois, mit dem Ohr, avec l'oreille, der Mann, der hat sich gemeldet. l'homme avec qui j'avais prophétisé, il s'est manifesté. Wisst ihr, was ich schlimm gefunden habe? Vous savez ce que j'ai trouvé grave? Niemand mehr hat sich erinnert an die Geschichte. Plus personne se rappelait de cette histoire. Gott, machst du das immer so mit mir? Dieu, tu fais toujours ça avec moi comme ça? Pierrot, das war nur ein Test. Pierrot, c'était juste un test. Und so habe ich Test bekommen, Comme ça, Dieu m'a testé Sachen zu sagen de dire des choses und zu lernen zu schweigen. pour apprendre à me taire. Weißt du, ich habe einen Papa gehabt, Tu sais, j'avais eu un papa, ein sehr demütiger, gläubiger Mann. un homme très humble, très croyant. Und ich war vielleicht 12, 13 Jahre J'avais peut-être 12, 13 ans und da erzählt er die Geschichte. et il raconte cette histoire. Mein Papa hat im Kirchenchor gesungen. Mon papa chantait à la chorale à l'église. Und es war ein großer Chor. C'était une grande chorale. Und das sagt er am Donnerstag in der Chorprobe. Et le jeudi, quand ils chantent ensemble à la chorale, Sagt der Chorleiter, donc le leader de la chorale, Bruder Fei, am Sonntag haben Sie irgendwo falsch gesungen und falsch eingesetzt. Frère Fayet, dimanche, vous avez mal chanté à l'église. Quelque part, vous avez mis le mauvais ton Für alle Leute. devant tout le monde. Früher war man nicht mehr so lieb mit allem, man war direkter. À l'époque, on était direct comme ça, on n'était pas avec du tact. Und ich sagte, Papa, singst du so falsch? Et je disais, papa, toi, tu chantes faux. Sagt er, weißt du, das war gar nicht ich, das war der Mann hinter mir, der ist ganz frisch dabei. Et il disait, tu sais, c'était pas moi, c'était l'homme derrière moi. Der ist ganz frisch im Chor. Il était tout nouveau là dans la chorale. Und dann sagte ich, Papa, du hast etwas gesagt. Alors je disais, papa, pourquoi t'as rien dit? Hast nicht gesagt, Papa, ich war's nicht. Et t'as pas dit, papa, moi, c'était pas moi. Er war's. Mais c'était lui. Und er sagte, nein. Mais j'ai dit, non. Il a dit non. Warum hast du nichts gesagt? Et j'ai dit, mais papa, pourquoi t'as rien dit? Ich will doch diesen armen Mann nicht verletzen. Mais je vais donc pas blesser ce pauvre homme derrière. Und ich habe mich aufgeregt drüber. Et moi, je me suis mise en colère au sujet de Was ça. denken denn die Leute? Mais qu'est-ce que pensent donc les autres? Ich habe einen Vater, wie falsch singt. Moi, j'ai un papa qui chante faux. Was denken die ganzen Leute, Qu'est-ce que pensent donc les autres? wenn sie dich anschauen? Quand ils te regardent, Ist der Mann, wie falsch singt? c'est cet homme qui chante mal. Und deine Ehre, wo ist die? Et où est ton odeur? Und ich habe gesagt, Je dis, oder er hat gesagt, et lui a dit, das ist doch nicht so wichtig. c'est donc pas tellement important. Gott weiß es. Dieu le sait. Ich bin bald explodiert. Moi, j'ai explosé. Ich war ein Rebell. J'étais un rebelle. Schweigen ist ganz schlimm für einen Rebell. De se taire, c'est très difficile pour un rebelle. Und dann ruft Gott einen so Rebell. Alors Dieu appelle un rebelle comme ça? Und natürlich
umkehren. et il le transforme. Lerne, still zu sein Apprends à te taire und rede, wenn Gott redet. et parle quand Dieu parle. Warum erzähle ich das heute Abend? Pourquoi je vous raconte ça ce soir? Weil Gott sucht Propheten. Parce que Dieu cherche des prophètes. Paulus Paul sagt, ich möchte, dass ihr alle prophezeit. dit, je voudrais que vous prophétisiez tous. Stell dir mal vor, wir heute Abend, die wir da sind Imaginez nous tous qui sommes là ce soir und die wir zuschauen. et ceux qui regardent. Stell dir mal vor, wenn wir jetzt die Stimme Gottes auf Erde wäre. Si maintenant sur la terre on entendait la voix de Dieu, Würde wir unsere Stadt verändern? est-ce qu'on transformera nos villes? Wie viel Wahrsager denkt ihr, es in eurem Land gibt, wie ihr Geld verdienen durch Wahrsagerei? Combien de voyants pensez-vous qui gagnent leur vie avec la voyance? Wie viele Propheten leben im vollzeitlichen Dienst vom Rede Gottes? Combien de prophètes vivent à plein temps de ce que Dieu dit? Ich habe eine Studie gelesen in Frankreich, J'ai lu une étude en France dass ca. 15 Milliarden die Franzosen ausgeben für Wahrsagerei. J'ai lu que 15 millions de personnes, milliards De chiffre de d'affaires. chiffres d'affaires sont dépensés pour aller chez les voyants en France. Gott will reden Dieu veut parler und es ist kostenlos. et ça ne coûte rien. Es ist kostenlos. C'est gratuit. Und ich glaube, Gott ist etwas wie freisetzen möchte. Et je crois que Dieu veut libérer quelque chose Er möchte durch uns reden. et il veut parler au travers de nous. Es soll nicht jeder tausende Christ ein Prophet sein, Il ne faut pas que chaque 1000 personnes soient un prophète, tous les 1000 personnes, sondern mais dass wir alle die Stimme Gottes hören qu'on entende tous la voix de Dieu und dass wir reden et que nous parlions und dass wir weniger reden, wenn Gott nicht redet. et que nous parlons moins quand Dieu ne parle pas. Es gibt ein großes Geheimnis Il y a un grand secret und das hat etwas mit Propheten zu tun. et ça a à voir quelque chose avec le prophétique. Und das hat Jesaja schon gesagt. Ésaïe le disait déjà. Die wie auf den Herrn harren, Ceux qui s'attendent sur le Seigneur, die werden sein wie Adler. ils vont être comme des aigles. Sie werden nicht müde werden. Ils vont pas être fatigués. Sie werden da oben rumfliegen. Ils vont voler en haut. Wir werden eine Zeit kommen, Les temps vont venir wo es auf der Erde katastrophal wird. où sur la terre ça va être catastrophique. Auch in der Schweiz, Aussi en Suisse, in Frankreich und in Deutschland. en France, en Allemagne. Die Politiker haben eine Panik zurzeit. Les politiciens sont paniqués en ce moment. Vielleicht bricht das Stromnetz zusammen. Peut-être que tout le système électrique va s'écrouler. Das Bankwesen kann kaputt gehen. Les banques, Les banques vont s'écrouler. es kann alles kaputt gehen. Tout peut s'écrouler. Es ist katastrophal. C'est catastrophique. Wo sind die Adler, Où sont les aigles die über die Umstände fliegen qui volent au-dessus des circonstances und von Gott empfangen? et qui reçoivent de Dieu? Sie werden von Gott empfangen Ils vont recevoir de Dieu und sie werden es et weitergeben. ils vont transmettre. Und Leute werden zum Glauben Et kommen. les gens vont venir à la foi. Sie werden nicht mehr zu Wahrsager gehen, Ils vont plus aller chez les voyants, nicht mal Kristallkugel suchen, non plus pas chercher des boules de cristal, sondern sie werden wissen, mais ils sauront, in meiner Stadt dans ma ville, gibt es jemand, il y a quelqu'un, der hört von Gott. il entend de Dieu. Das ist eine Prophetin, Ça, c'est une prophète. das ist ein Prophet. Ça, c'est un prophète. Zu ihm werden wir gehen. Chez lui, on va aller. Zu ihm werden wir gehen. Chez lui, on va aller. Bist du bereit, so ein alter Handschuh zu sein? Est-ce que tu es prêt à être un vieux gant? Harren, bis Gott seine Hand in dich hineinmacht. Que tu t'attendes à lui jusqu'à ce qu'il mette sa main en toi? Glaubst du, dass Gott das machen möchte? Est-ce que tu crois que Dieu veut faire cela? Öfter sagen wir, ich bin doch nichts. Et de dire, je ne suis donc rien. Ja, Gott hat gesagt, das, was nichts ist, habe ich gerufen. Mais Dieu dit, oui, ce qui n'est rien, moi je l'ai appelé. Gott möchte seine Hand in das, was nichts ist, reinmachen. Dieu voudrait mettre sa main dans ce qui n'est rien. Und dann tut dich nicht mehr interessieren, wer die Person ist. Alors, tu n'es plus intéressé par qui est cette personne. Stell dir mal vor, Imagine, Jesus wird heute Abend hier reinkommen. Jésus rentrerait ce soir ici. Er hat vielleicht gerade draußen etwas geschafft.
Il a peut-être juste travaillé quelque chose dehors. und hat die Handschuhe noch an. Il a encore ses gants aux mains. Und du bist da, Et tu es là, du bist total verkrebst. tu es plein de cancer. Und Jesus sagt, ich möchte dir die Hände auflegen. Et Jésus dit, j'aimerais t'imposer les mains. Würdest du sagen, aber du musst vorher die Handschuhe ausziehen? Est-ce que tu lui dirais, mais avant, il faut que tu enlèves tes gants? Oder würdest du sagen, Jesus, mach. Ou tu dirais, Jésus, fais. Ich weiß, wenn du redest, wenn du betest, dann werde ich geheilt. Je sais que si toi tu parles, que toi tu pries, je suis guéri. Der Handschuh Gottes La gant de Dieu, sind wir. c'est nous. Und wir müssen lernen, Il faut que nous apprenions zu harren. à nous attendre à lui. Diese Zeit, wo wir nicht labern. Ces temps où nous ne disons rien. Wir tun so viel labern, reden und reden, wenn wir beten manchmal. Parfois, quand nous prions, nous parlons tellement trop. Ich glaube, dass manchmal Leute denken, oh Gott, wir wollen dich beeindrucken mit unserem Bibelwissen. Et j'ai pas trop l'impression qu'on dit, oh Dieu, on veut t'impressionner avec notre savoir théologique. Ich sage euch etwas, du kannst Gott nicht beeindrucken. Et je veux te dire, tu peux pas impressionner Dieu. Weißt du, was das Einzigste ist, was Gott beeindruckt? Tu sais, la seule chose qui impressionne Dieu, Die Haltung deines Herzens. l'attitude de ton cœur. Nichts anderes. Rien d'autre. Die Haltung deines Herzens. L'attitude de ton cœur. Die Leute wie harren. Les gens qui s'attendent à lui. Herr, ich verlange dir nichts. Jésus, Dieu, je n'attends rien de toi. Ich möchte nichts. Je ne veux rien. Ich möchte nur in deiner Gegenwart sein. Je veux juste être dans ta présence. Harren. M'attendre. Und dann fängt an, Gott, Et alors Dieu commence dein gestresstes Herz à prendre ton cœur stressé und verwandelt in ein prophetisches Herz. et le transforme en un cœur prophétique. Gott zu hören D'entendre Dieu, ist nicht seine Worte zu verstehen, c'est pas comprendre ses mots, sondern ist sein Herz zu verstehen, mais c'est comprendre son cœur, was er empfindet. ce que lui ressent. Und das geht nicht in 30 Sekunden. Et ça fonctionne pas en 30 secondes. Das ist mehr als eine Gabe. Ça, c'est plus qu'un don. Das ist das Herz zum Prophet, wie das Herz Gottes kennenlernt. Ça, c'est le cœur du prophète qui apprend à connaître le cœur de Dieu. Und das lernst du nicht, indem dass du viel redest. Et ça, tu n'apprends pas dans ce que tu parles beaucoup. Und das lernst du, indem dass Gott redet. Et ça, tu apprends dans ce que Dieu parle. Manchmal sehe ich Probleme bei Leuten Parfois, je vois des problèmes chez les gens. und sofort habe ich das theologische Wissen, was nicht in Ordnung ist. Et tout de suite, j'ai le savoir théologique, ce qui ne va pas. Ich könnte es ja Gott sagen, Je pourrais donc le dire de Dieu. die Frau hat ein Problem mit dem. Cette femme a un problème avec ça. Und der Mann, was der macht, ist nicht okay. Et ce que fait cet homme n'est pas OK. Ja, das weiß doch Gott. Mais Dieu le sait. Aber Gott weiß noch mehr. Mais Dieu sait encore plus. Gott weiß sogar, warum er es macht. Et il sait surtout pourquoi il le fait. Wisst ihr, warum ich das weiß? Vous savez pourquoi je le sais? Weil Gott mir gesagt hat, Parce que Dieu m'a dit, Pierrot, wenn du sündigst, Pierrot, quand tu pêches, das weiß ich, ça je le sais, aber ich weiß sogar, warum du es machst. mais je sais aussi surtout pourquoi tu le fais. Was in deinem Herz nicht geheilt ist, Ce qui n'est pas guéri dans ton cœur. was du noch vielleicht in Ängste hast. Peut-être parce que tu as des peurs. Ich möchte dein Herz heilen J'aimerais guérir ton cœur und nicht die Sünde et rausreißen, pas arracher le péché, sondern ich möchte dein Herz heilen, mais j'aimerais guérir ton cœur dass du es nicht mehr machst. pour que tu ne le fasses plus. Gott weiß, Dieu sait, nicht nur wenn du sündigst, pas seulement quand tu pêches, sondern warum du es machst. mais pourquoi tu le fais. Und er möchte dir helfen. Et il voudrait t'aider. Wenn du Gott kennen willst lernen, Si tu veux apprendre à connaître Dieu, musst du nicht unbedingt in die Bibelschule gehen. il ne faut pas forcément que tu ailles à l'école biblique. Ich habe nichts dagegen. Moi, j'ai rien contre. Aber ein Prophet lernt nicht Prophet zu sein in die Bibelschule, Mais un prophète n'apprend pas à être un prophète à l'école biblique, sondern am Herzen Gottes. mais auprès du cœur de Dieu. Gott möchte dir Sachen erklären. Dieu voudrait t'expliquer des choses. Sachen, die ich nicht verstanden habe. Des choses que je n'avais pas comprises, Aber er hat mir's erklärt. mais lui me les a Und ich expliquées. fange an, sein Herz zu verstehen. Et je commence à comprendre son cœur. Als ich Jungpastor war Quand j'étais un jeune pasteur in unserer Gemeinde, dans notre église, ist eine Ehe kaputt gegangen. il y avait un couple qui s'était séparé. Und der Mann war meistens schuld.
Et une grande partie, l'homme était coupable. Hat einfach Fehler gemacht. Il avait fait des fautes. Und die Frau wollte in die Gemeinde bleiben, Donc la femme voulait rester à l'église, aber sie hat gesagt, mein Mann darf nicht mehr kommen. mais elle a dit, mon époux n'a plus le droit de venir. Und die Älteste Et les anciens, kamen zu mir ils sont venus me voir und sie sagte, Piero, du darfst diesen Mann, diesen Bruder nicht mehr kommen lassen. et ils m'ont dit, Pierrot, ce frère, tu n'as plus le droit de l'autoriser à venir à l'église. Die Gemeinde ist ein heiliger Ort. L'église, c'est un endroit saint. Und da haben wir ganz viel Bibelstelle gegeben. Et ils m'ont donné beaucoup de versets bibliques. Die Ältesten waren viel länger gläubig wie ich. Les anciens étaient plus grands dans la foi que moi, plus anciens. Aber irgendwo etwas in meinem Herz war noch eine Sperre. Mais quelque part dans mon cœur, il y avait quelque chose qui n'était pas tout à fait en accord avec ça. Da bin ich zu Gott gegangen. Je suis allée vers Dieu. Erklär mir, was meinst du? J'ai dit, Dieu, comment toi, qu'est-ce que tu penses toi? Und weißt du, wenn Gott zu mir redet, Et tu sais, quand Dieu me parle, dann geht er auf meine Ebene. alors il descend à mon niveau. Er sagt nicht Gott, Piero, du musst göttlich werden. Il dit pas, Dieu, il faut que tu deviennes divin, Sondern Gott kommt runter. mais c'est Dieu qui descend en bas. Und es war diese Zeit, wo mein jüngster Sohn 6 Jahre alt war. Et c'était le temps où mon fils avait 6 ans. Und dann sagt er zu mir, Alors il me dit, der Tag, wo du Samuel heiratet. le jour où Samuel se marie, Und er macht Fehler und macht seine Ehe kaputt. il fait des fautes et son mariage se brise. Würdest du ihn noch bei dir zu Hause kommen lassen, wenn er Hunger hat? Est-ce que tu le laisseras encore rentrer chez toi s'il a faim? Oder wirst du sagen, nee, mit dir möchte ich nicht mehr zu tun Ou haben? est-ce que tu dis, non, avec toi, je ne veux plus rien avoir à faire? Ich sagte, Herr, natürlich, das ist mein Sohn, ich würde ihm zu essen geben, ich würde ihn Je reinlassen. dis, mais bien sûr que je le laisse rentrer, je le laisse donner à manger, c'est mon fils. Und dann sagte Gott, so mache ich es auch mit meinen Kindern. Et alors Dieu dit, comme ça, je fais aussi avec mes enfants. Und ich habe dann meine Brüder gesagt, Alors j'ai dit à mes frères, ich werde ihn nicht rausschmeißen. je ne vais pas le jeter dehors. Wenn er Sehnsucht nach Gott hat, S'il a soif de Dieu, wenn er Sehnsucht nach dem Wort Gottes hat, s'il a soif de la parole de Dieu, dann darf er kommen. alors il a droit de venir. Und er wird kommen. Et il va venir. Und so habe ich Gott kennengelernt. Et comme ça, j'ai appris à connaître Dieu. Nicht theologisches Wissen, Pas un savoir théologique, sondern Zeit mit Gott verbringen. mais de passer du temps avec Dieu. Zeit mit Gott verbringen. De passer du temps avec Dieu. Wenn ich stille werde Quand moi je deviens tout calme und ich schweige et je me tais und ich bete nicht et je ne prie pas, und bin nur in der Gegenwart Gottes, quand je suis que dans la présence de Dieu, da fängt an Gott das Menschliche Stück für Stück rauszumachen und das Göttliche reinzumachen. alors il commence bout à bout à enlever ce qui est en moi humain, ce qui est la chair, et de remplacer ça par le divin. Rick Joyner, Rick Joyner, wie ich sehr schätze, que j'aime beaucoup, hat mal geschrieben, eins seiner Bücher, a une fois écrit dans un de ses livres, Gott braucht im Durchschnitt 20 Jahre, um das Herz von einem Prophet vorzubereiten. en moyenne, Dieu a besoin de 20 ans pour préparer le cœur d'un prophète. Die Gabe der Prophetie, Le don de prophétie, die kannst du in einer Sekunde haben. tu peux l'avoir en une seconde. In der prophetischen Salbung Gott zu hören, kannst du in einer Sekunde haben. Dans l'onction prophétique, là, tu peux l'avoir en une seconde. Aber das prophetische Herz Mais le cœur prophétique, bekommst du in der Gegenwart Gottes. tu le reçois dans la présence de Dieu, Nicht vor der Klagemauer. pas devant le mur de Nicht lamentation, im viele Evangelisieren und im viele Machen, mais pas en faisant plein de choses, en évangélisant beaucoup, sondern in der Gegenwart Gottes. mais dans la présence de Dieu. Die wir auf den harren, Ceux qui s'attendent au Seigneur, die werden wie Adler fliegen. ils vont être comme des aigles. Wir brauchen der Zeit, wie jetzt kommt, Dans les temps qui vont venir, on a besoin. in der Schweiz viele Adler, On a besoin de beaucoup d'aigles en Suisse wie fliegen qui volent in der Gegenwart Gottes. dans la présence de Dieu. Und sie empfangen von Gott. Et ils reçoivent de Dieu. Statt Spatze gibt es genug. Des petits pinsons de ville, il y en a tout plein. Versteht ihr? Vous comprenez ça? Diese christliche Rumhupfer gibt es genug Il y a tout plein de petits chrétiens comme ça qui voltigent en bas in der Stadt drin. dans la ville, Aber Adler, mais des aigles die über die Stadt fliegen, qui volent au-dessus des villes, in der Gegenwart Gottes, dans la présence de Dieu. das ist etwas anderes. Ça, c'est autre chose. Du musst nicht super fromm und super heilig sein, Il ne faut pas que tu sois super croyant, aber lerne, mais apprends
in die Ruhe Gottes reinzukommen. à aller dans la présence de Dieu, dans la paix de Dieu, Ganz ruhig zu werden. à devenir tout calme. Und du wirst sehen, Et tu vas voir, Gott wird dich verändern. Dieu va te transformer. Ich habe Jahre probiert, mich zu verändern. Moi, pendant des années, j'ai essayé de me transformer moi-même. Es geht nicht. Ça ne va pas. Gott verändert mich. Dieu me transforme. Die Liebe Gottes verändert mich. L'amour de Dieu me transforme. Dieser Rebell, Ce rebelle wie ich war, que j'étais, hat gelernt, il a appris nicht mehr zu rebellieren, à ne plus rebeller, sondern Ja zu sagen. mais de dire oui. Gestern Abend haben wir es gesungen. Hier soir, nous l'avons chanté. Ich sagte Ja, ja, ja. Je dis oui, oui, oui. Wir haben es gesagt. Nous l'avons dit. Und ich glaube, es ist ganz neu, Et je crois que c'est tout nouveau, diese Zeit, ce temps wo wir Ja sagen. où nous disons oui Für alle Umstände, wie wir sind. à toutes les circonstances qui sont autour de nous. Wenn ich heute Abend fragen würde, Si ce soir je demandais, wer lebt gerade jetzt in schreckliche Umstände? qui vit en ce moment des temps terribles? In Umständen, Circonstances terribles, die werden wahrscheinlich ganz viel heute Abend die Hand hochmachen. Ces circonstances terribles, beaucoup de gens vont lever la main ce soir. Das bin ich. Ça, c'est moi. Danke Gott dafür. Merci Seigneur pour cela. Weißt du, in dem Moment fängt Gott an zu wirken. Et à ce moment, Dieu commence à agir. Es gibt einen Prophet in der Bibel, Il y a un prophète dans la Bible, der heißt Hosea. il s'appelait Osée. Und Hosea war ein ganz besonderer Prophet, Osée, c'était un prophète spécial weil Gott hat ihn gerufen parce que Dieu l'avait appelé. und hat gesagt, du wirst jetzt eine Prostituierte heiraten. Et il disait, tu vas maintenant épouser une prostituée. Und die hat sich weiter prostituiert. Et elle continuait à se prostituer. Und die hat 2 Kinder bekommen. Et elle a reçu 2 enfants. Und Gott hat gesagt, Et Dieu a dit, der Name von deinen Kindern wird sein, le nom de tes enfants va être nicht geliebt, nicht akzeptiert. pas aimé, pas accepté. Kannst du dir vorstellen, was in diesem Mann ein ehrfürchtiger Jude empfindet, wenn er mit einer Hure verheiratet ist? Qu'est-ce que tu peux penser que cet homme qui était juif, qui était vraiment croyant, qu'est-ce qui se passait en lui qui était marié avec une prostituée, Und muss 2 Kinder haben mit schrecklichen Namen. qui va avoir 2 enfants avec des noms terribles? Warum kann Gott so etwas lassen? Comment est-ce que Dieu peut autoriser ça? Das kann doch nicht Gott sein. Ça ne peut donc pas être Dieu. Doch, das war Gott. Si, c'était Dieu. Und ich habe ihn gefragt, Gott, das kannst du nicht zulassen. Et je disais, Dieu, mais tu peux donc pas autoriser ça? Das hat der Pierrot. Il a dit, Pierrot, Hosea hat die Stimme Gottes gehört, Dieu, Osée avait entendu la voix de Dieu, aber er hat mein Herz nicht gekannt. mais il connaissait pas mon cœur. Und dann habe ich ihn in eine Situation reingebracht, Alors je l'ai envoyé, mis dans une situation dass er empfindet, was ich empfinde. pour qu'il puisse sentir ce que moi je ressens. Wenn mein Volk mich betrügt, Quand mon peuple me trompe, wenn mein Volk sich nicht geliebt fühlt und nicht akzeptiert fühlt, quand mon peuple ne se sent pas aimé, pas accepté, wenn sie falsche Götter haben, quand ils ont de faux dieux, Mammon und Stolz und andere Sachen. le mammon, l'orgueil, d'autres choses. Und ich musste Hosea in diese Situation reinbringen, Il fallait que j'emmène Osée dans cette situation dass er mein Herz versteht. pour qu'il comprenne mon cœur. Gott muss dich nicht in diese Situation reinbringen, Dieu n'a pas besoin de t'emmener dans ces situations, aber er möchte, dass du in der Situation, wie du bist, dass du sagst, ja Herr, mais il voudrait qu'en les situations dans lesquelles tu es, tu dises oui, ja Herr. oui Seigneur. Wenn du das brauchst, um mein Herz zu verändern, Si tu as besoin de ça pour transformer mon cœur, um ein prophetisches Herz zu bekommen, pour recevoir un cœur prophétique, dann sag ich ja dazu. alors je dis oui à cela. Wenn deine eigenen Kinder dich ablehnen, Quand tes enfants te rejettent, wenn sie dein Glauben auslachen, s'ils se moquent de ta foi, wenn deine eigenen Arbeitskollegen dich ablehnen, weil du Christ bist, et si tes propres collègues te rejettent parce que tu es chrétien, wenn du verflucht wirst, si tu es maudit wenn du krank wirst, parce que tu deviens malade, wenn du sagst, Herr, et tu dis Seigneur, wenn es für meine Berufung gut ist, si c'est bon pour mon appel, wenn du mein prophetisches Herz verändern willst, si je veux transformer mon cœur prophétique, ich sag ja dazu. je dis oui à Ist cela. okay, Herr. Je suis OK. Ich werde harren, Je vais m'attendre dass du redest que toi tu parles durch mich. au travers de moi. Und weißt du, Et tu sais, wenn Gott sieht, dass du es verstanden hast, et quand Dieu voit que tu as compris, dann wird er dich rausholen. alors il va te faire sortir de la situation.
Gott hat mich auch ganz, ganz tief reingebracht. Dieu m'a aussi laissé descendre très profondément. Aber es war mir egal. Mais ça m'était égal. Ich bin in diesen Punkt gekommen, Je suis arrivée à ce point wo mir alles egal war. où tout m'était égal. Nur mein Jesus. Il y avait juste mon Jésus. Ich habe nicht gesagt, Gott, hol mich raus von meiner Schuld. Et je disais pas, Dieu, sors-moi de mes dettes. Ich möchte nicht mehr ins Gefängnis. Je veux plus aller en prison. Ich habe nie gebetet drüber. J'ai jamais prié sur ça. Ich habe gesagt, Herr, J'ai dit, Seigneur, ich möchte dienen. je veux servir. Ich bin bereit. Je suis prêt. Bist du bereit? Est-ce que tu es prêt? Heute Abend, Ce soir, jetzt, maintenant, sitzen Menschen hier. il y a des gens qui sont assis là. Du bist in einer schrecklichen Situation. Ta situation, tes circonstances sont terribles. Deine Ehe, Ton mariage, deine Finanzen, tes finances, deine Psyche, ta psyché, deine Sorgen. tes soucis. Ganz viele schreckliche Situationen. Il y a plein de situations terribles. Piero, hilf mir! Pierrot, aide-moi. Bet für mich. Prie pour moi. Ich werde nicht für dich beten. Je ne vais pas prier pour toi. Ich möchte, dass du Prophet wirst. J'aimerais que tu deviennes prophète. Verstehst du? Tu comprends? Spürst du den Unterschied? Tu sens la différence? Hör auf, vor der Klagemauer zu sein. Arrête d'être devant ce mur de lamentation Lass Gott machen in der Situation, wie du bist. et de faire ce que Dieu veut dans cette situation-là, In der Stadt, wo du bist. dans la ville où tu es, In dem Haus, wo du wohnst. dans ta maison où tu es, Bis Gott sagt, jusqu'à ce que Dieu dise, jetzt habe ich dein Herz geformt. maintenant j'ai transformé ton cœur, Jetzt hole ich dich raus. maintenant je te ressors, Jetzt hole ich dich raus. maintenant je te ressors. Heute Abend Ce soir, möchte ich für Menschen beten, j'aimerais prier pour des personnes die heute Abend die Entscheidung nehmen. qui ce soir prennent la décision, Ich rebelliere nicht mehr über meine Situation. je ne vais plus me rebeller de ma situation dans laquelle je suis. Gott, ich verspreche es dir. Dieu, je te promets, Ich verspreche es dir. je te promets, Heute Abend, ce soir, ich werde nicht mehr rebellieren. je ne vais plus rebeller. Weil ich Single bin, weil ich geheiratet habe, weil das ist vorbei. Parce que je suis mariée, je fais faillite, tout, c'est fini. Herr, Seigneur, du darfst mein Herz vorbereiten, tu as le droit de préparer mon cœur bis ich in dieses Prophetische komme. jusqu'à ce que je vais dans ce prophétique. Ich möchte beten J'aimerais prier für die, die die letzte Zeit rebelliert haben über ihre Situation. pour ceux qui ont rebellé les derniers mois, années de leur situation Die dans laquelle ils sont, geschrien haben, qui ont crié, Gott, hol mich raus. Dieu, sors-moi de là. Und heute Abend Et ce soir, sage ich dir etwas. je vais dire quelque chose. Es ist ein Moment da, On est dans un moment wo du dich entscheidest. où maintenant toi tu décides. Ich weiß, dass du mich rufen möchtest, Herr, Je sais que tu veux m'appeler, Seigneur, ein prophetisches Herz zu bekommen, à recevoir un cœur prophétique ein Adler zu werden. pour devenir un aigle. Wenn du da bist Si tu es là und du bist gerade jemand, wie ich jetzt angesprochen habe, et tu es quelqu'un qui te sent maintenant concerné und du möchtest das Versprechen Gott geben, et tu voudrais faire cette promesse à Dieu, dann steh auf, alors lève-toi, wo du bist. là où tu es. Steh nicht auf, weil andere aufstehen, Ne um te lève gesegnet pas zu werden, parce que d'autres se lèvent pour être bénis, sondern heute Abend mais c'est une soirée sainte. ist wie Gott den Knopf drehen möchte vom Licht. C'est comme si Dieu voudrait tourner l'interrupteur. Vielleicht war so viel Dunkelheit da Peut-être qu'il y avait trop de ténèbres. und jetzt kommt das Licht Gottes Maintenant, la lumière de Dieu vient. und du weißt, Et tu sais. warum du in der Situation bist. Tu sais pourquoi tu es dans cette situation. Du weißt, Tu sais dass Gott dich gebrauchen möchte. que Dieu veut t'utiliser. Du weißt es. Tu le sais. Heute Abend. Ce soir. Und das wichtiger wie alles andere. C'est plus important que tout le reste. Und Gott wird anfangen, Dieu va commencer heute Abend, ce soir, heute Nacht, cette nuit, etwas in deinem Herz zu verändern. à transformer quelque chose dans ton cœur. Und du wirst ein prophetisches Herz Et bekommen. tu vas recevoir un cœur prophétique. Du wirst anfangen, Gott zu verstehen. Tu vas commencer à comprendre Dieu. Jesaja sagt Ésaïe dit zum Volk Gottes, au peuple de Dieu, meine Gedanken sind nicht eure Gedanken. vos pensées ne sont pas mes pensées. Eure Wege sind nicht meine Wege. Vos chemins ne sont pas mes chemins.
Aber Gott möchte uns sagen, Mais Dieu voudrait nous dire, seine Gedanken werden unsere Gedanken werden. ses pensées vont être nos pensées. Und seine Wege werden unsere Wege Et werden. ses chemins vont devenir nos chemins. Ich möchte jetzt beten. Maintenant, j'aimerais prier. Herr Jesus, du siehst das Herz deiner Kinder. Jésus, tu vois le cœur de tes enfants. Du siehst das Herz deiner Kinder. Tu vois le cœur de tes enfants. Du siehst, was da drin die Rebellion für Schmerz freigesetzt hat. Tu vois comme la rébellion, à quel dégât a fait cette rébellion dans leur cœur. Ich möchte, dass du sie jetzt berührst. J'aimerais maintenant que tu les touches, Dass die Herzen verändert werden in prophetische Herzen. que ces cœurs soient transformés en cœurs prophétiques, Dass sie dich verstehen werden. pour qu'ils te comprennent, Dass ihr Herz ein prophetisches Herz wird. que leur cœur va devenir un cœur prophétique, Dass sie hochfliegen werden in deine Gegenwart. qu'ils vont voler très haut dans ta présence, Und dass die Müdigkeit, dieser Stress der Erde weg wird gehen. et que cette fatigue, ce stress de la terre va s'en aller. Und es wird weggehen. Ça va s'en aller, Und es wird weggehen. ça va s'en aller. Die, die auf den Herrn harren, Ceux qui s'attendent au Seigneur bekommen eine neue Kraft. reçoivent de nouvelles forces. Und heute Abend soll es anfangen. Et ce soir, ça doit commencer. Rebellion hat deine ganze Kraft weggenommen. La rébellion a pris toute ta force. Der Friede Gottes La paix de Dieu kommt jetzt. vient maintenant. Es kommt über dein Leben. Ça vient sur ta vie. Danke, Herr, Merci Seigneur, dass du eine prophetische Armee gründest. que tu formes une armée prophétique Hier in der Schweiz, ici, en Suisse, in Deutschland, en Allemagne, in Frankreich. en France. Dass der Ruf kommen wird. Que l'appel de Dieu vienne, Dass der Ruf kommen wird. que l'appel vienne, Dass es stärker wird. que ça devient plus fort, Dass die Schweiz so viel Prophet wird haben, dass man sie nicht mehr zählen kann. que la Suisse ait tellement de prophètes qu'on n'arrive plus à les compter. Und sie werden in der unsichtbaren Welt Et ils vont dans le monde invisible herrschen régner über jede Hexerei. au-dessus de toute sorcellerie. Sie werden höher Ils fliegen vont voler plus haut als Freimaurerei. que, que la franc-maçonnerie. Sie werden höher Ils fliegen vont voler plus haut in der Erkenntnis Gottes. dans la connaissance de Dieu. Die Zeit wird kommen in der Schweiz. Le temps va venir en Suisse In Jesu Namen. au nom de Jésus. Amen. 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 Ihr dürft im Moment wieder Vous sitzen. pouvez vous rasseoir. Der Handschuh ist wieder bereit, in die Schublade zu gehen. Le gant est de nouveau prêt à retourner dans le tiroir. Ich weiß, ich habe jetzt das weitergegeben, was Gott mir gesagt hat. Je sais que j'ai transmis ce que Dieu voulait que je vous dise. Wow, es ist gut so. C'est bon comme ça. Morgen Abend geht's weiter. Demain soir, ça continue. Wir werden für Menschen beten, die sich heute Abend noch Gebet wünschen. Pour ceux qui souhaitent la prière ce soir, on va encore prier pour vous. Ich möchte noch etwas sagen. J'aimerais dire quelque chose encore. Ich möchte mein Dankeschön sagen, ganz besonders für die Schweiz, J'aimerais dire un grand merci surtout à la Suisse, auch für die Menschen, die jetzt von Deutschland und Frankreich gekommen sind. aussi pour les Allemands qui sont venus d'Allemagne ici. Aber ich möchte sagen, die ganzen Jahre, wo ich in die Schweiz komme, Mais depuis toutes ces années où je viens en Suisse, war ich immer dankbar, weil dieses Herz von der Schweizer bereit zu opfern immer groß war. et je suis reconnaissant parce que ce cœur de la Suisse était toujours prêt à sacrifier. Und ja, ich konnte immer bezahlen die Kosten, die ich gehabt habe, vom Raum, von Werbung, von allem Möglichen. Ich habe nie kein Geld verloren in der Schweiz. Et en Suisse, j'avais jamais perdu d'argent. Je pouvais toujours payer la salle et toutes donc les factures que j'avais. Und ich kann etwas sagen, ich habe Gott gesagt, ich werde nie kein Bettler sein, Et j'avais dit à Dieu, je vais jamais être un mendiant. weil du bist ein reicher Gott. Parce que toi, tu es un Dieu riche. Und ich möchte sagen, ich bin in der Schweiz immer gesegnet worden. Et je peux vous dire qu'en Suisse, j'ai toujours été Und béni. ich habe keine Schulden gemacht in der Schweiz. Et j'ai pas non plus fait de dette en Ich Suisse. konnte alles immer bezahlen. Je pouvais toujours tout payer. Und da möchte ich einfach von ganzem Herzen Dankeschön Et sagen. j'aimerais de tout cœur dire merci. Es ist nicht selbstverständlich. C'est pas quelque chose qui est toujours normal. Ich habe öfters Risiko genommen. Souvent, j'ai pris des risques. Viele Leute haben vielleicht gar keine Ahnung, was das mit Kosten verbunden ist manchmal. Beaucoup de gens n'ont pas forcément une notion combien on dépense quand on organise comme ça des séminaires.
Aber ich weiß, wenn Gott ruft, Mais je sais quand Dieu appelle, wenn Gott bestellt, quand Dieu commande quelque dann chose, bezahlt er. alors il paye aussi. Bezahlt er. Amen. Gisela wird uns noch mein Lieblingslied spielen. Gisela va encore nous chanter mon chant préféré. Ich liebe dieses Lied. J'aime ce chant. Ich habe es gerade vergessen, aber sie weiß es welches. Je l'ai oublié, mais Gisela le connaît. Der Handschuh ist leer. Le gant est vide maintenant. Dir sei Ehre, Gott, dir sei Ehre, du hast Großes getan. Oh Gott, dir sei Ehre. Oh Gott, dir sei Ehre. Oh Gott, dir sei Ehre. Du hast Großes getan. Durch dein Blut kam das Leben, durch deine Kraft die Auferstehung. Oh Gott, dir sei Ehre, du hast Großes getan. Oh Gott, dir sei Ehre. Oh Gott, dir sei Ehre. Oh Gott, dir sei Ehre. Du hast Großes getan. Durch dein Blut kam das Leben, durch deine Kraft die Auferstehung. Oh Gott, dir sei Ehre, du hast Großes getan. Du hast Großes getan. Du hast Großes getan. Wenn ich deine Herrlichkeit bestaune, deine Schönheit klar vor Augen sehe, dann verblasst, was ich in mir sehe in deinem Leben. Wenn ich deine Nähe deutlich
Ich bete dich an. Ich bete dich an. Dich allein anzubeten ist meines Lebens Sinn. Ich bete dich an. Oh, ich bete dich an. Dich allein anzubeten ist meines Lebens Sinn. Das Gebetsteam kann nach vorne kommen. Wenn ich deine Herrlichkeit bestaune, deine Schönheit klar vor Augen sehe, dann verblasst, was ich um mich sehe in deinem Licht. Wenn ich deine Nähe deutlich spüre, deine Liebe völlig mich umhüllt, dann verblasst, was ich um mich sehe in deinem Licht. Ich bete dich an. Ich bete dich an. Dich allein anzubeten ist meines Lebens Sinn. Ich bete dich an. Ich bete dich an. Dich allein anzubeten ist meines Lebens Sinn. Pour ceux qui désirent la prière, vous pouvez aussi vous avancer. Il y a un couple français à droite. Ist meines Lebens Sinn. Dich allein anzubeten ist meines Lebens Sinn. In der Gegenwart deiner Herrlichkeit, Gott ist so mächtig, Friede Fürst, Ratgeber wunderbar, ewiger Vater, in deiner Gegenwart werde ich an. In seiner Gegenwart, in seiner Herrlichkeit, Gott ist so mächtig.
in seine Gegenwart, seine Herrlichkeit. Gott ist so mächtig, Friede füllt, Ratgeber wunderbar, ewiger Vater, in seiner Gegenwart werd ich heil. In seiner Gegenwart werd ich heil. In seiner Gegenwart werd ich heil. Werd ich heil. Sei still und erkenn, dass ich bin Gott. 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 Ich bin der Herr, dein Gott, der dich kennt. Ich bin der Herr, dein Gott, der dich kennt. Ich bin der Herr, dein Gott, der dich kennt. Ich bin der Herr, dein Gott, der dich kennt. Ich bin der Herr, dein Gott, der dich kennt. Ich bin der Herr, dein Gott, der dich kennt. Der dich kennt, der dich kennt. Jesus, du allein bist genug, du bist alles
sehen und verstehen, dass du mich liebst. Komm und fülle mein Herz. Gib mir neu deinen Geist. Du bist unser Gott, der Heilung bringt, Licht des Lebens, das das Dunkel durchdringt. Komm und fülle mein Herz. Gib mir neu deinen Geist. Oh, du bist mein Gott, der Heilung bringt, Licht des Lebens, das das Dunkel durchdringt. Jesus, du allein bist genug, du bist alles für mich. Jesus, öffne mein Herz, lass mich sehen und verstehen, dass du mich liebst. Lass mich sehen und verstehen, dass du mich liebst. Ich sage ja, ja, ja. Ich sage ja, ja, ja. Ich sage ja, oh Herr. Ich sage ja, oh Herr. Ich sage ja, ja, ja. J'ai dit oui, oui, oui. J'ai dit oui, oui, oui. Je dis oui, Seigneur. J'ai dit oui, Seigneur. Je dis oui, oui, oui. I say yes, yes, yes. I say yes, yes, yes. I say yes, oh Lord. I say yes, oh Lord. I say yes, yes, yes. Ich sage ja, ja, ja. Ich sage ja, ja, ja. Ich sage ja, oh Herr. Ich sage ja, oh Herr. Ich sage ja, ja, ja. J'ai dit oui, oui, oui. Je dis oui, oui, oui. Je dis oui, Seigneur. J'ai dit oui, Seigneur. J'ai dit oui, oui, oui. I say yes, yes, yes. I say yes, yes, yes. I say yes, oh Lord. I say yes, oh Lord.
Ich stehe in deiner Gegenwart, o Herr, im Glauben und in Freude Zuversicht. Und ich empfang, o Herr, und ich empfang, o Herr, und ich empfange deine Verheißungen, o Herr. Und ich empfang, o Herr, und ich empfang, o Herr, und ich empfange deine Verheißungen, o Herr. Ich stehe vor deinem Angesicht, o Herr, im Glauben und in Freude Zuversicht. Und ich empfang, o Herr, und ich empfang, o Herr, und ich empfange deine Verheißungen, o Herr. Und ich empfang, o Herr, und ich empfang von dir, und ich empfange deine Verheißungen, o Herr. Ich stehe vor deinem Angesicht, o Herr, im Glauben und in Freude Zuversicht. Und ich empfang, o Herr, und ich empfang, o Herr, und ich empfange deine Verheißungen, o Herr. Und ich empfang, o Herr, und ich empfang, o Herr, und ich empfange deine Verheißungen, o Herr. Und ich empfange deine Verheißungen, o Herr. Und ich empfange deine Verheißungen, o Herr. Licht dieser Welt, du stehst in unserer Nacht auf.
seh. Herr, deine Schönheit lässt mich anbeten. Ewig werde ich vor dir stehen. Ich will dich anbeten. Ich will mich vor dir beugen. Ich will dir sagen, du nur bist mein Gott. Du allein bist herrlich. Du allein bist würdig. Du nur bist vollkommen, vollkommen gut. Du allein bist herrlich, du allein bist würdig, du nur bist vollkommen, vollkommen gut. Du allein bist herrlich, du allein bist würdig, du nur bist vollkommen, vollkommen gut. Ich will dich anbeten, ich will mich vor dir beugen, ich will dir sagen, du nur bist mein Gott. Du allein bist herrlich, du allein bist würdig, du nur bist vollkommen gut, o Herr. Du allein bist würdig, du bist herrlich, bist vollkommen, vollkommen gut. Du allein bist herrlich, du bist würdig, bist vollkommen gut zu mir. Ich will dich anbeten, will mich vor dir beugen, will dir sagen, du nur bist mein Gott. Du allein bist herrlich, du allein bist würdig, du nur bist vollkommen, vollkommen gut. Du allein bist herrlich, du bist würdig, bist vollkommen, vollkommen gut. Du allein bist herrlich, du bist würdig, bist vollkommen.